So, hai ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantiko da·salni vlog-ona. Ripengrang, da·salo ian an·chingni wangalako aro an·chingni ia mija Golden Jubilee ong·ani gimin, ia sister re·baa. Nimina biade inoni ong·ja, biade Japan-oni Tokyo-ni re·baa mo, sister? Tokyo-ni re·baa. Nimina ia sister da·o an·chingni traditional ganding chindingko aro jeko an·ching rugalenga, uni footage nangachimna, ina angchi re·baa, nina footage-rangko on·ataha. Iko bia uchi plan ka·gen, maibachi Japan-ona. Nimina inan sister-koba ian kam matchotok da·o sister ian namenga, ina na·simangna kan·dike ian vlog tariata. To sister da·o Garo Hills-ni gimin maikoba aganangode, koba knangna. Sister, kuch something, Can you tell something about our Garo Hills? Garo Hills. First of all, it is so peaceful and gentle, no? Very gentle. And nature is very rich, and people are very warm-hearted, very simple. I'm very comfortable staying here. Okay. Yes. And today, because I knew Wangala festival, but I never knew this traditional way. So I'm very, very grateful and excited to know about it. And I'm sure my people in Japan will be very happy to know this. Okay. Yes. Okay. Valuable, valuable video. Thank you so much. Oh, thank you, thank you, sister. Thank you so much. Thank you, sister. Yes. Next time also come India. Yes. And Annie, thank you for your assistance. Thank you. Okay. My son, Raj. Oh, Raj also. Raj ji, thank you so much for your translation and over the phone. I'm very grateful. Thank you. Raj, nang·koba mitteltenga, nimina angni depante Rajko mitteltengana, maina bia phone-chi parakna man·ani gimin. Anga indita ku man·ja, English kukode. Aganako ma·sia, aganchakna man·jamo. Ini gimin ripengrang ian maiko aganangjok, na·simang comment-o aganataibo, ini gimina jeba ong·china, changoba changjaoba, an·ching A·chikrangni dakbewalko, gipin a·dokode indakgipara dongjajok. Maiba Japan-rangode dongjakon, indiba chinge inode da·oba songsarenggipa dongkuani gimin, saksa sakgni ong·oba. Iko an·ching baditamana ripingna, iarangchi an·ching rasongrangko man·ani gimin. Ian da·alni vlog-de, to ripengrang, pilakkon mittela, Jisuna rasong. Thank you so much. Bye bye. Bye bye.